Mi kier a manda un pabien grandi pa e comunidad Filipino. Nan ta celebrando nan 121 aña di independencia di nan pais. Filipinonan nos tur sa na nos pais ta hendenan masha masha nice mes, hendenan trankilo, hendenan ku a bin nos pais pa na prome luga pa bai dilanti. Nos tur konosé filipinonan ku ta hendenan ku no sa haña nan den mes den problema. Ami mes komo polis pa 25 aña mi ta bisa mi no por kòrda mes un dia ku mi mester a detené un filipino. E nan mi ta bisa ku nan por ta mira e nan aki a bini Aruba inkorporá na nos pais i nan ta nan ta presta nan mes i ta un un bon ser humano, un bon siudadano pa nos komunidat. Mi ta kere esaki ta rèspèt ku nos tin ku duna e komunidat filipino sigur sigur i tambe nos konosé nan tambe pa hasi un tremendo trabou na hospital kaminda nan ta presta di ta un di mihó verpleegsternan sin laga nos propio rubianonan afó, pero filipinonan ta hungando un ròl grandi den hospital, den e parti kuido médiko, kaminda tin bon semper bon palabra, bon rekomendashon di kon nan servisio ta i kon dediká nan ta na trabou. Awe di parti frakshon di por nos kier a manda un pabien pa nan i nos kier a tambe enkurashá nan pa sigui ta siudadanonan ehemplar i asina ki huntu ku diferente otro bo ta bisa personanan ku ta bin di diferente otro pais, di otro nashonalidat ku nos por sigui traha huntu, biba huntu komo un gran famia i hiba nos pais dilanti. Esaki ta E Arubiano, bo website.